Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadan labidin wa dahrat zahirin. Radiyallahu anna wa ankum ma'al muslimin wa qala radiyallahu anhu. وشأن أربابها الدعاوي والكلام المنكر الذي لم ينقل مثله عن الصالحين الأولين وهذه محن وفتن وليست تدل على صلاح أربابها لأن هذه الخوارق لها أصول يرجع إليها يعرفها الحذاق وأهل الفهم. Bermula sesuatu yang menyalahi adat tetapi tidak didasari oleh istiqamah, tidak didasari oleh kebenaran, tapi orang yang kada bujur ini baisi sesuatu yang menyalahi adat. Misalnya kawa berjalan di atas banyu padahal orangnya kada bujur, ilmunya kada bujur, amalnya kada bujur, tapi kawa berjalan di atas banyu. Dan biasanya orang-orang yang seperti ini da'awi, bercerita selalu mengaku-ngaku dan menyombong-nyombongkan diri, bahkan kata-katanya dan jawabannya selalu menyalahi dengan agama, bahkan tidak pernah dinukil kata-kata itu dari orang soleh, tidak pernah. Fahadihi mihanun wa fitanun. Nah, hal-hal seperti inilah yang memang ujian dan menjadi fitnah bagi orang awam. Kita datang kepada mereka, mereka bisa tahu isi hati kita, padahal orangnya ini berilmu kada, amalnya pulang kada bujur. Nah, lalu kita mengira wali sakosidin ini, padahal gawiannya kada bujur, ilmunya kada bujur. Walaysat tadullu ala salahi arbabiha, dan bukanlah kelebihan menyalahi adat itu tadi itu sesuatu yang pasti menunjuk kepada kesolehan orangnya, kada. Jadi sesuatu yang menyalahi adat itu kada pasti menunjukkan kesolehan orangnya. Iblis bisi juanya menyalahi adat, syaitan bisi juanya menyalahi adat. Dari barat ke timur itunya setumat benar sampai, dari utara ke selatan setumat benar sampai, tapi iblis, tapi syaitan, nah ngarannya itu bukan karomat tapi istidraj. Kita kada tahu, dikira bila menyalahi adat wali, bila menyalahi adat wali, padahal datunya wala. Lianna hadhil khawariq laha usulun yurja'u ilaiha, karena sesungguhnya sesuatu yang menyalahi adat itu ada dasar yang benar yang harus dihubungkan kepada dasar yang benar itu. Bisa berjalan di atas banyu, orangnya bujur kada? Nya bujur tunang dasarnya. Yang penting bujur, biar kada beisi kelebihan, kada apa-apa, daripada beisi kelebihan tapi kada bujur. Nah, ya'rifuhal huddaq wa ahlul fahmi,
yang kenal dengan itu semua orang-orang yang pintar dan orang-orang alim yang saleh. Orang alim saleh pinanduk, mana dukun mana wali, mana wala mana wali, mana ulama mana dukun. Kenapa? Karena beciri. Fataratan takunu hadhil khawariq mansubatan ila syayatin. Kadang-kadang perkara menyalahi adat ini dihubungkan dengan setan. Ya bubuhan dukun nila. Kama huwa ma'lumun min ahwalil kuhanati. Sebagaimana itu masyhur gawian-gawian orang jadi dukun. Fa innahum yuwaluna syayatina, mereka itu menjadikan syaitannya itu imam. Wa yastahdirunal jinna, mereka lalu komat kamit bakiau jin. Wasyayatina, dan bakiau hantu. Bi asya'a, disertakan dengan ada bau-bauan, wangi-wangian, kemenyan di banam, datangan hantu. Tuhtassu bisyayatin, yang memang menyan itu, apalagi menyan putih ujarnya, itu khusus bakiau hantu. Wa tunasibu ta'atahum, fatukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, dan itu tadi sesuai dengan tunduknya mereka kepada itu setan tadi. Lalu setan dikiaunya, lalu inyama nyuruh dan betakun lawan setan tadi, lawan jin tadi. Lalu patukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, lalu ujar jin dipadahakannya ini. Jadi modelnya sidin itu model kasat, model, padahal basahabat jin. Wa taratan takunul khawariq mustanadan ila ashabi simiyah wa huwa ilmun manhiyun anhu syabihun bisihir. Yang kedua, selain bersahabat jin, perkara menyalahi adat itu ialah disandarkan kepada orang yang menguasai ilmu yang dilarang, ilmu itu yang menyerupai sihir atau sihir. Nah, sihir itu menyalahi adat juga. Seperti zaman Nabi Musa, ya kah, tali-tali nang disihirnya menjadi ular-ular kecil. Ada Nabi Musa kada sihir mukjizat, ujar Tuhan, tawakakan Musa ai tungkatnya mak, lalu jadi ular gonol. Nah, jagau-jagau sihir di zaman Nabi Musa itu menguasai ilmu sihir, nang disuruh oleh Fir'aun untuk mengalahkan Nabi Musa. Melihat perubahan itu tungkat menjadi ular, mereka yang ahlinya, ahli sihir, mengatakan ini bukan sihir, karena yang ahli sihir tahu mana sihir mana kada. Jadi jar bubuhan ahli sihir ini kada sihir. Lalu mereka kalah dan beriman dengan Nabi Musa. Karena yang tahu indahnya pelukis itu ahli lukis, nang tahu tentang batu itu pembatuan, iya kan? Kada paham tentang batu kecuali ahlinya, kada paham tentang apa lukisan kecuali ahlinya, kada paham tentang sihir kecuali ahlinya. Nah, ahlinya sihir di zaman Nabi Musa itu punya ilmu sihir puncak, sedangkan yang dikeluarkan Nabi Musa ini di atas dari puncaknya sihir. Jadi jer bubuhannya ini kada sihir, ini kada main-main ini. Ingat, pokoknya
nang dikaji ilmu agama jako semalam mengajinya berkitab ada gurunya. Kita tahu guru itu pulang berguru juga kadang nang model kada ketahuan tuh gurunya di mana. Amalannya pulang nang keluar dari kitab nang dikarang oleh ulama. Nah, ba'amal lah kita menggiring lawan itu tadi. Terus apa gerang nang dicari kadada pintar nang dicari kadada. Apa nang dicari? Nang dicari ridhonya Allah. Nang dicari mun hendak upah juga kena kadada di sini kadada kena babila di akhirat mbah pang di sini pang apa kadada. Nah, gara-gara kita mahandaki di sini ya nang lalu akhirnya tasa salah. Ada nang hendak di sini nih sugih banar, sugih banar tuh bang. Bahkan dinya merasa harus menang daripada orang lain. Kesugihannya tadi, ya lalu menyenyalah. Ada nang betapa di atas pohon nyiur mencari kesugihan, nyandak sugih di sini, lalu menyenyalah gawian. Ada nang hendak naik pangkat pasti supaya naik pangkatnya ya nang datang ke dukun. Nah, kenapa jadi menyenyalah kayak itu gawian? Sampai kadang-kadang dimandii betilanjang hakon nih. Maka nang memandii lalakian nang dimandii bebinian kasing bajuan siaran langsung iya kan. Nah, kenapa jadi ini orang hakun tuh kenapa? Karena dia mencari sesuatu di sini lalu menyenyalah gawian. Ada nang supaya pesugihan, ada nang supaya pangkatnya di dunia ini tinggi, ada nang gila hormat. Semenyaan itu karena hubbud dunya, artinya cinta kepada dunia, cinta kepada sesuatu yang sebelum mati. Itu dunia ngarannya. Arti dunia tuh sesuatu nang sebelum kita mati, ya pujian, ya kehormatan, ya kekayaan, ya pangkat, ya kedudukan. Kita orang akhirat pintarai, kita bukan orang dunia walaupun kita hidup di dunia. Kita orang akhirat walaupun gawian kita gawian dunia, betoko, di kantor, berhuma, berjualan, berdagang, dan lain-lain sebagainya dari yang baik dan halal. Kita orang akhirat. Apa artinya orang akhirat? Kita di sini satu mencari ilmu, dua berbuat amal dan kebaikan. Kadada lain. Mbah apa nang diharap? Kadada itu aja. Kayak apa supaya berilmu lawan berbuat kebaikan. Kawa duduk di ilmu, kawa duduk di kebaikan, ngarannya orang itu sudah di raudhatun min riyadhil jannah, satu kebun daripada kebun-kebunnya surga. Barang siapa masuk ke dalam ilmu dan amal di dalam ini dunia, berarti dia telah masuk ke dalam surga.
Barang siapa sudah masuk ke dalam surga di dalam ini dunia, ada harapan gono inya kena masuk surga akhirat. Kalau orang itu menuntut ilmu agama kada, berbuat kebaikan kada, hidupnya untuk dirinya, hidupnya untuk kepentingan pribadi, tak pernah berpikir jiran dan keluarga, tak pernah berpikir kanan kiri muka belakang. Yang dia pikirkan dirinya sendiri, yaitu kepentingan pribadi. Nang dicarinya kesenangan, kemewahan, kenyamanan buat dirinya di sini, di dalam ini dunia. Kada ada pikiran lain selain dirinya. Itulah orang egonya kelas tinggi. Nggak pernah dia berpikir berbuat baik ke orang, dia nggak pernah beramal demi orang, dia nggak pernah menyumbangkan apa-apanya buat orang, dia nggak pernah mengalah demi kebahagiaan orang, karena ia telah terbiasa hidupnya buat kepentingan dirinya sendiri. Ini nek orang dunia nek nang ini nang saraba rujuk nek ya nek saraba ranjah ya ini nek asal hajat teja kabul. Bila nang anum-anuman ini kada diterima orang melamar, moh becari aja tak, supaya bebinian tuh jar menerima, datangnya ke wadah orang dimandiin nyawani dulu, nyawani pinanya ada penghalap, jadi nda mandi dulu. Nah imbah itu nyawa gawi mengini, maka nang disuruh nih gawian menyenyalah, suruhnya kada bila berdapat bebinian tuh tawaklon teh lancong kan menyenyalah. Kalau gawian tuh gawian nih menyenyalah. Lalu jar kena guna-guna sihir tak ya kah, kesian tak akhirnya bebinian itu kesian, lalu hatinya disihir oleh orang itu. Nah kenapa itu semua bisa terjadi? Karena hubud dunia. Inya hendak hajatnya tuh harus kabul di sini, inya hendak itu. Nya kada mau hajatnya harus kabul di akhirat, kada di sini inya, di sini tuh Pak. Kada mau lalu nang kena jegin di akhirat nda memikirkan balasan, kena jegin di akhirat nda memikirkan kesenangan. Di sini unda yang penting mencari ilmu lawan berbuat kebaikan, lebih pada itu kada. Biar aja orang bermewah-mewahan unda nih santai aja, kena di akhirat nda hendak mewah. Unda biar aja hidup di dunia ini kadang pina mewah, model nyaman, lezat, unda nang penting asal makan, yang penting halal. Biar kepala sapat soal hendak makanan nyaman kena, soal hendak makanan mewah kena aja. Duitnya dada juga, duitnya nih dada juga. Jadi kada kawa juga mahayal, terbuang-buang waktu juga. Hendak nukar sate duit dada lo mahayal lain makan sate, terbuang-buang waktu. Baik menghantuk waluh di hadapan nyatakan yang parut. Hendak makan nyaman gaya orang, duitnya dada. Biar aja jinyan deken aja hendak benyenyaman di akhirat. Hendak pulang nara mewah nang kaya orang kena aja jinnya, duitnya dada juga kena aja. Bila ya akhirat di mana? Di surga. Nda harus cangkal, rajin, behimat nda supaya dapat surga. Mengkada nda rugi hidup. Umur paling gancang nda dibari 80 tahun, upahnya surga bungol nda kada hendak. Karena apa?
gawian sedikit upahnya gancang, bungol tak ada hendak. Jakanya misalnya lah surga tuh didapat 1000 tahun, bahkan uyuh banala, mulai daripada anom sampai tuha-tuha, batu bungkuk berjalan, batu pulang apalah tak betis pulang, 1000 tahun lebih umur kan tuha bangkala lo. Ini kada paling 80 tahun dapat paling 60. Nah gawiannya apa? Menuntut ilmu, berbuat kebaikan, itu aja gawiannya. Di mana? Di sini. Mengharap apa gerak tuh karena di akhirat hendak rumah mewah, hendak perabot mewah, hendak isinya nang larang-larang, kena di sana berapa lawas dapatnya? Selama-lamanya. Gawian nyaman, upah gancang kada akon, itu ngarannya bungol pada kayak. Logikanya pulang bubuhan pian nalah datang ke majelis, duduk mendengarkan, paham bahwa bulik ulun ini maka melapah lalu latoy bependar seronganan lah tiga orang gila lah orang di ini pan beretan ulun bependar kan bubungulan lah kita nih bungol 2 kali bungol. Jadi kenapa gerang jadi sampai dah kehendakan sugi sampai menyenyala, padahal Al-Quran sudah bepada nyawa datangi Tuhan hendak sugi karena nang memberi sugi siapa? Allah. Apa amalannya? Sembahyang duha subuh bang? Oh nyata mun subuh itu kan bisa ditakuni lagi. Ini masalahnya berduha. Idza waqa'atil waqi'ah dibaca rutinnya tuh nang berhasil. Ada kita nih wayah-wayahnya tuh ya setahun sekali. Kayak apa anak sugih? Dunia ini kan terjadi dengan sebab dan akibat. Walaupun kada pasti, bila ada sebab pasti ada akibat. Memang kada pasti, tapi itulah tartibnya Allah baulah alam. Bila hendak kanyang makan, ya Allah, walaupun biar kada makan kawai Tuhan menganyangakan, cuma biasanya mun hendak kanyang napa makan. Nah bila hendak sugih ada rahasia yang harus dibuka, ya ijawakatil waqi'ah, ya sembahyang duha, bersedekah, amalan sugih juga. Isuk hari Jumahatna ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika an man siwak. Berapa? 70 kali bila hari Jumahat, pokoknya kadak sampai 2 kali Jumahat sugih bakajut. Ujar Nabi baik itu diamalkan nyata selamat. Ijawakaatil waqi'ah di rumah mah nyaman tiap isukan nih, sembahyang duha tiap isukan. Ini sembahyang duha jam asar kayak apa? Amalan nyaman daripada ikan mencari kesugihan belampah betapa di kuburan. Kuburannya kadap, rumputnya tinggi pada ikam. Duduk di situ, apa nang dibaca tahun apa sugih kada mati iya tadeng mahantuk di bawah ngalihnya belampah betapa di situ hendak sugih jakai jawakatil waqi'ah ka sembahyang duha ka. Nah gawian-gawian nang menyenyalah aja